Wel, oedd y geiriau'n addas ar y pryd, oherwydd yna adag y rhyfel. Oedd, a mae'n gan am ail rhyfel byd, dwi'n meddwl, yn byd cyntaf, dwi'n hollol siŵr ail rhyfel eithaf. Aelod o'i deulu fo, stepfather eithaf, dwi'n siŵr, mynd off i rhyfel ar gwch, a hanes gwch gael ei saethu gyn submarines, ydy o. A mae'r geiriau a'r delweddau yn y gan yn gryf, beth neb yn ôl i adrodd a hanes. Dim ond y gwynt. A beth ydy geiriau? Neb yn ôl i adrodd a hanes. Dim ond y gwynt. A llygad y gelyn, a welodd y morwyr yn llosgi mewn tân. Dim ond gwylannod, i'r Dim ond gwylannod. Dim ond cut. Mae geiriau yn... Mae yna delweddau gwych yn oed, dim ond gwylannod. Rhyfedd i gwrs. Oce, da ni wedi cael blanc chwyr fan yma. Sut mae geiriau ni? Dim ond y gwynt i gael, dim ond gwylannod, llygad y gelyn. So, ffocin dref eto. Mae'r delweddau yn y gan yn wych, mae gen nhw amball i lein ffantastig yn nhw. Daeth neb yn ôl i adrodd ar hanes. Dim ond gwylannod a llygad y gelyn, a welodd y morwyr yn llosgi mewn tân. Mae'r geiriau maen nhw'n gryd yr un, oedd y gylf yn dechrau falle, oedd ni'n meddwl, dwi'n siwtio, mae'n fitting wan. Gylf? Ie, efo Iraq, busnes Iraq gychwyn. So ni'n meddwl lle bod yn ffitio fewn adeg yna. Achos bod geiriau mor gry ar tiwn y wych, de? Yndi. Fel unigolion nhw'n wahanol. Wel, oedd o'n recordio lot yn Studio West, oedd? Oedd. Mike sy'n town wedyn o pob yn mynd yna, dweud? Oedd. So Mike yn recordio. Oedd, cael can efo Mike. A nes i recordio can o wedi bwrw i blwch. Nes i gan i baci vocals ar hwnna dda, so... O hynna reit exciting, ynddi? Oedd, ar pryd, de? Oedd. Dwi'n gweld, Mae o'n ddylanwad. Mae'n ddylanwad ar gymaint o bobl yng Nghymru, dwi'n meddwl. So Archie efo ni fan. So mae'n dweud bod Mike Stevens yn ddylanwad arno fo fel sgwennwr, eithaf. Mae'n jyst yn... Mae o'n medru dal rhywbeth mewn can. Ydy ddista yn gwrando arno fo a meddwl, a mae'n creu daluniau yn dy bendi y teimladau. Yn ymwedig y stwff slog yn nhw. Sy'n y baledi, felly. Dwi'n licio be mae'n medru creu mewn can. Ond mae'n deimlad... Mae'n rhywbeth teimlad. Oes. Mae'n rhywbeth ydy ddim cyffwrdd na, Na. Dwi'n dweud union beidio, anodd mewn geiriau. Just, dwi'n gwybod, y tiwn, yr awyrgylch, ffordd. Y boi hyn fyd, y crack i gyd, da? Ie, na chdi, yr holl beth ydy o, da. Y package i gyd. Ti'n bod, enghraifft, ydyn ni wedi canu un o'i gynnu o'na. Ond, mae'n hollol wahanol i Mike Stevens, er bod ni'n canu'r un tiwn o ddim. Tydi'r un vibe ddim yn o, da. Mae'n wahanol, da. Sy'n iawn am hynny, mod yn naturiol. Hi Mike, sut wyt ti? Just eisiau dweud bod fi'n falch o gael y cyfle i gael recordio un o'r gyneuon di. Achos mi ydw i'n teimlo'n dyledus i chdi mewn rhyw ffordd. Achos blynyddoedd maith yn ôl, dwi'n bod ti'n cofio, ni ges di ran i fi yn Rock Opera Dic Benderyn. A hwnna wrth gwrs oedd yn rhan gyntaf fi fan a ges i yng Ngherdyn Equity ac yn y blaen. Ac, wel, am o'n i heb ddech chi, fyswn i ddim yn eistedd fama heddiw, yn actio i bar y caws. Oce, gobeithio dy weld ti'n steddfod. Hwyl. O'n i mor hir yn dewis pa gan i wneud, oherwydd bod bob can Meic yn wych, dwi wrth i modd efo'i stwff o'i gyd. A mae'n arwr i mi, dwi'n meddwl, o ran cerddoriaeth Cymraeg, a hefyd cerddoriaeth y byd, os mae'n lyrics yn mor wych. Ond o'n i'n ffidlan ar y mandolin, a ddwys i fyny fo hwn. Wel, o'n i'n chwarae'r D ar y mandolin a jyst chwarae... Mae hwnna'n swnio'n debyg i rhywbeth. Wedyn, merch o'r Ffatri Wan, lle ni'n meddwl, dwi'n pam i'n mynd, merch o'r Ffatri Wan. So...
merch o'r batri wan wrth ei gwaith bob dydd poeni dim ar y byd mawr oddi allan Lle, dwi'n mwyn gwybod gweddill i gan sydd efo recordio eithaf. O dim ond merch o'r ffatri wan wrth ei gwaith bob dydd heb sylwi dim ar y byd mawr oddi allan ac roedd ei gwallt mor ddu a thlws fel rhyw freuddwyd rhyfedd yn fy nghwsg mae'n gwneud gwaith dim bob dydd am ei chyflog a rhwng y gwreiddiad dyfn a'r brwyn dan y gamlas fach sy'n rhythroi sŵn mor araf mae'r olwyn hen yn troi'r peiriannau